Bugün size anlatacağımız konu horlama ve uyku apnesi. Horlama ve uyku apnesi dediğimiz şey çok sık görülen ve aileleri, eşleri çok aşırı derecede rahatsız eden bir rahatsızlık. Şimdi öncelikle horlamayı anlatayım ben size. Horlama bir hastalık değil. Horlama bir takım hastalıkların belirtisi. Yani burnu tıkalı olan insan horlar. Genzinde akıntı olan insan horlar. Onun dışında eğer küçük dil ve yumuşak damak gevşediyse onların sallanmasına bağlı insanlar horlar. Yani horlama bir takım hastalıkların belirtisi. Bunun hastalığa dönülmüş, birazcık daha ilerlemiş şekli uyku apnesi. Uyku apnesi ağır bir hastalık ama horlama bir hastalık belirtisi, hastalık değil. Uyku apnesi uykuda solunum durması demek. Dolayısıyla çok ağır yan etkilere varan hastalıklara neden olmakta. Bu hastaların tansiyonları yüksek, kalp yetmezliği hatta uykuda ölüme varacak kadar ağır tablolara neden olmaktalar.